Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número 9 de Blandes serios 3 de 3 Quiero que seas mi primera vez basados en el libro. Esta chica estaba empezando a conocerme demasiado bien. Entró en mi habitación y la analizó como si fuera la editora de la revista Casas y Jardines, pero otra vez tenía razón. Usar ropa vieja y jeans rotos iba muy en contra de mi naturaleza. No me gustaba esa ropa, pero estaba aprendiendo a vivir con ella. Estaba aprendiendo sobre la imperfección. Podía afrontar mejor estos días, pero tenía que tomarme un tiempo para calmarme antes de ponérmelos todos los días. Mis ingresos no se ajustaban a mis gastos. Solo ganaba unos 100 bat al día. Llevar zapatos de Jimmy Choo o ropa de la colección de Mew Mew estaba muy fuera de mi alcance. Simplemente estoy bien organizada. No actúes como si supieras tanto. Quiero saber cómo creciste, cómo te criaron para ser esta persona, qué clase de persona es esta persona, el tipo de persona que me gusta. Nunca nadie ha hecho latir mi corazón como tú. La chica continuó diciendo eso descaradamente. Estaba muy sorprendida. Confiesas tu amor con tanta naturalidad que empiezo a dudar de lo que dices. Me senté y crucé las piernas mientras Nuen se sentaba en la cama porque no había ningún otro lugar donde pudiera sentarse. Eso me frustró un poco porque hizo que las sábanas se arrugara. ¿Cómo es eso? Cuando amamos o nos gusta a alguien. No lo decimos directamente de esta manera. Somos demasiado tímidas para hacerlo. No nos atrevemos a mirar a los ojos. No nos atrevemos a confesar nuestros sentimientos. Tenemos miedo de perder a la persona. Ese es el tipo de persona que he conocido. Pensé en todos los que entraron a confesarme su amor. Cada uno tenía un carácter diferente. Pero todos tenían miedo de la decepción y se los entregué sin preocuparme. Pero esta chica no tiene miedo. Ya perdí mi confianza, pero la recuperaste dibujando un boceto para hacer las paces conmigo. Esta vez no hay manera de que puedas deshacerte de mí. Has cometido un grave error. La pequeña se levantó de la cama y se acercó para acercar su cara a la mía. ¿Por qué me invitaste a tu habitación? No hay motivo. Solo te invité porque aún no es momento de ir al mercado. ¿En serio? ¿Eso es todo? ¿Por qué pensaste que te invité? Pensé que. Noen extendió su mano para agarrar la mía y besó mi palma suavemente. Me sobresalté, pero traté de mantener la calma porque quería saber qué haría la chica a continuación. ¿Te besarías conmigo? ¿Eh? Está bien. Estoy en una escuela solo para niñas. Tengo muchas amigas que son marimachas. Sé lo que las niñas pueden hacer juntas y sería bueno si. fueras mi primera vez. La pequeña cara de Noen se movió lentamente hacia mí con ojos invitantes. Era algo serio y algo burlón al mismo tiempo. Miré sus acciones sin ningún rechazo. Quería ver hasta dónde llegaría, pero una vez que nuestras narices se tocaron, empujé su frente antes de aplastar sus mejillas con tanta fuerza que se escuchó una fuerte voz de bofetada. ¡Ay! ¿Qué demonios estás haciendo? ¡Me pegaste! ¡Eso duele! ¡Te golpeé para que te lastimaras! ¿A qué juego estás jugando?